Good evening, everyone. Thank you so much for joining our weekly online Meet the Headmaster event. This is Jane Chong from Harrow Appi Marketing Team. 皆さん、今週もですね、毎週行っているオンラインイベントにご参加いただき誠にありがとうございます。私、ハローアッピ校にて広報を担当しております、ジェーンです。今日もですね、ミック校長とそしてスペシャルなゲストたちをお迎えして、ハローの教育についていろいろ学んでいきたいと思います。Today, we are inviting wonderful guest speakers like we always do. But before that, let me introduce our founding headmaster, Mick Farley. Good evening, Mick. A very big good evening, Jane. Good evening, everyone. Welcome back. It's Thursday evening, so it must be Meet the Educator, Meet the Headmaster. We're going to meet some lovely families this evening. I'm very much looking forward to the session. For those of you new to us, this is something we're doing every Thursday evening to explain a little bit more about Harrow education, quality of the academics, but probably more importantly and focused on this evening, the standard of individualized support that we're providing for our families. Thank you, Jane. 今週もですね、この顔が見えたということは、木曜日のですね、校長先生主催のオンラインイベントを開始いたしました。本日です、毎週ですね、いろんなハローの教育について学んできてましたけれども、今日は特にですね、個人のですね、ストーリーにフォーカスをして、違った角度からまたハローの教育をお伝えできればと思います。So, Jane, shall we just move on with a brief update, ladies and gentlemen of the audience, boys and girls as well? Most of you are now following the developments of Harrow and Harrow in Japan, in Appi, in the mountains, very carefully. Every week, though, we have developments, mainly positive, and I'm very pleased to be able to give you a very quick update on what we've been up to in the last week. 今週はですね、ハローのインターナショナルスクールに実際にご通いになられているお子様のお母様方、保護者の方にご参加いただいているわけですけれども、まず実際今日のトピックに入る前にですね、毎週行っている今週のアップデートから始めていきましょう。So this was the week, I'd like to say, the fun started, because the snow is coming to an end, spring is approaching. And I was very keen to start to explore some of the challenges and some of the activities that we've been talking to you about as we prepare for particularly the co-curricular programs for the Harrow Appi students. So last Saturday, seems like quite a long time ago now, I've been talking about students climbing Mount Maimori, Mount Appi, and then skiing back down. I thought I'd better go and do it myself. So I spent about an hour and a half walking right up to the top of the mountain, absolutely glorious blue, windy, cold day, enjoying the view from the top. That was Saturday. Sunday, just before you start translating, Jane, this is one to remember. It's the time of the year where roads are clearing. Sunday, I was able to ski in the morning and cycle in the afternoon. Skiing actually to explore the Alpine Academy on the hill. There was ski racing going on, freestyle competition as well in Appi Kogan. Cycling to actually have a look at the possibility of riding up the mountain road behind Mount Hachimantai. I got 2/3 of the way up and then the road ran out and the snow started. So a lovely weekend of exploration. 今週はですね、いよいよもっと楽しいことがいろいろね、学校の準備に向けて始まった週になっております。アッピ高原にも予約少しずつではありますけれども、春の訪れが見えるようになってまいりました。土曜日はですね、スキー場のあります前森山っていうのがあるんですけれども、そこの山にですね、実際に登っていて頂上まで行ってですね、子どもたちはこれからハイキングをするような道の探しを校長先生自身がですね始められました。非常に素敵な山道ですね見つけられて、8月ねまた子どもたち到着したら一緒に登山できることを楽しみにしております。日曜日には朝午前中はですねスキーに行きました。こちらはアルペンアカデミーですね。スキーやスノーボード、アルペンのスポーツ、こちらもっと本格的にやりたいアカデミーの生徒たちのためのですねコースの探しに行ってきました。こちらも非常にふさわしいコースが見つかって今からとても楽しみにしているそうですが、アッピ高原すごいですね。朝午前中スキーをしたかと思うと、午後は今度はサイクリング、グリーンシーズンのスポーツですよね。ただ春になりますと
両方ホワイトとグリーンシーズンが重なる時期がございます。午後は実際に子どもたち、これからサイクリング行く道のりを探しにですね、安比高原八幡平山の近くをですね、サイクリングに行ってきたそうです。これから子どもたちが行うコーカリキュラ、課外活動、課外授業にあたる部分ですよね。アウトドアのアクティビティのコースのですね、探索も始まってまいります。Jane, I suggest that we move swiftly into the main feature of the evening because, ladies and gentlemen, boys and girls, we're very, very pleased to have actually 4 guest speakers, all members of the Harrow family, joining us to discuss more as, more as parents. It gets a little bit more complicated than that, but more as parents, to explain their experience of Harrow education and how they saw their son, their daughter develop into young Harrovians through the support of a Harrow education. So that's what we'd like to focus on with our very exciting guest speakers this evening. さて、それではですね、これからいよいよ本日の本題に入ってまいりたいと思います。本日はスペシャルゲストスピーカーをですね、4名ご招待しております。ハローインターナショナルスクールに実際にご子息をですね、お送りになられましたお母様方が3名、そしてハロースクール、インターナショナルスクールバンコク校ですね、卒業した生徒が1名、計4名の素敵なゲストスピーカーをお迎えしております。So what we'd like to do now is invite into the webinar three Harrow parents, 3 parents I know very well actually because they are or were parents of Harrow in Bangkok, the school I was previously the headmaster of. So I'm going to invite Mineo in, so mum of Jumi. Jumi hasn't actually graduated. Jumi's heading for the 6th form, I think, in year 11. Mineo, correct me if I've got that wrong. Still at Harrow Bangkok. I'm going to invite Emiko in. Emiko-san, mother of Michiko, who some of you will have heard speak 2 seminars ago so well about her Harrow experience. Also, mum of Fumi, the rugby player, lovely young man, and Emiko's elder brother. And then Mai-san, who's going to talk not just about her son Ken's Harrovian experience, but Ken's going to join. And the reason Ken's going to join all the way from York in the north of England is because Ken has very generously offered to give some of his time because he's just finished his medical studies, has a little bit of time this week before he takes up, I think we used to call it the housemanship. But Ken will explain it's got a different name now. それではですね、まずは本日のゲストスピーカーご紹介簡単にさせていただきたいと思います。この後は皆様からもですね、もう少し具体的にご紹介がありますが、まずお一人目、ゲストスピーカーですね。Let's see, where did you start? ミネオさんですね。まず一人目のお母様、ミネオさん。ジュミ、娘さんの名前、ジュミさん、今年イヤー11、11年生にですね、入っていらっしゃる、まだハローバンコク校に在学している生徒のお母様になります。お二人目、恵美子さんですね。皆さん、みちこさん覚えていらっしゃいますかね。以前ですね、ハローインターナショナルスクール、私たちのイベントにも参加してくださった日本人の、ハローバンコク校を卒業された日本人のご卒業生がね、ゲストスピーカー出てきますけれども、そちらのお母様が本日はご登場いただいております。また、恵美子さんですね、実はふみくんという息子さんもいらっしゃいまして、ラグビープレイヤー、素晴らしいラグビープレイヤーで、こちらもハローバンコク校ご卒業で、お二人ですね、ハローバンコク校のご経験があるお母様になっております。で、3人目のお母様、舞さんになりますけれども、舞さん、ケンさんのお母様で、今日はですね、実に嬉しいことに、ケンさんご自身にも今日はご登場いただきます。ケンさん、現在大学生で、今医学の勉強をしておりますが、非常にお忙しい中ですね、イギリス北のヨークの方から今日はご参加いただいております。皆さんいろんなところからですね、今日ご参加いただいております。それでは皆さんお呼びしたいと思います。Good evening, everyone, or maybe good afternoon for some of you who are joining from different parts of the world. Hello! 皆さんこんばんは。こんにちは。Hello, Thank you Ken. very much for joining. Hello, Jane, can you Mineo-san. see? Yes. Can you see Hello, Mineo-san? Mai-san, Emiko-san. And Ken?
Hey. I can hear Ken. Good morning, Ken, all the way from sunny Yorkshire. ニューヨーク社から今日ご参加いただいております、ケンさんです。Well, without any further ado, thank you all for joining and giving up your time. And I want to express to the audience how generous and just unstinting the contributors this evening have been. No hesitation whatsoever. Yep, very happy to talk about Harrow education. So thank you very much for joining the four of you. 皆さん、改めまして本日はお忙しい中ですね、貴重なお時間いただきありがとうございます。こうして素敵なお母様とそして生徒さん、ご卒業生ですね、お迎えできること、とっても嬉しく思います。本当に今日はですね、皆さんに率直ないろんなお話聞いていけたらと思います。What we would like to do is kick off by asking some questions to our three families, our four panelists this evening, Japan time. We, though, do invite you, as so often we have done in the past, audience members, to also take the opportunity to ask questions to our panelists by using the chat function. But let me kick off, and I think Mai-san and Ken, this first question I'll start you off with. Could you please explain to the audience how you came to Harrow, why Harrow, and what you felt you... Now, let me just get this question right. Where were you before Harrow? That's the question I want to ask. And why you chose a Harrow education. それでは早速ですね、質問を始めてまいりたいと思います。まずは校長先生の方から皆さんにそれぞれ質問をしていきますが、実はこの後皆さんにも直接ですね、保護者の方、そして卒業生にお聞きしていきたいと、Zoom のチャットファンクションを使って募集してまいりますので、よろしければですね、今お話しされている間でも構いません。Zoom の下の方のアイコンにありますチャットを通じて何かご質問ありましたらお送りください。まずは校長先生の方からいくつかですね、皆さんに質問したいと思います。最初の質問、マイさんとケンさんからいきたいと思います。なぜハローを選ばれたのでしょうか。そしてハローに来る前以前どのようなところでお過ごし、教育をされていましたかというご質問です。我が家は長男も次男も3歳からハローに通っていましたので、他の学校に行ったことはありません。次男は現在もハローバンコクに在籍中なので、ハローとのご縁はもう20年以上になるんですけども、ハローバンコクを最初に、選択した理由は、主人も私も自分たちがイギリスに留学経験があったものですので、イギリスの教育の良さを知っていたということと、あと世界で初めてハロー校がイギリス国外に進出した先がたまたまバンコクだったっていうことが理由でした。So yeah, I'm here to echo what my mom just said. So both me and my brother started our education from around the age of 3 in kindergarten at Harrow Bangkok. It's largely due to my parents' background being both educated in the UK as well. Reasoning behind it was they wanted to provide me the best education possible at the time and also the most range of opportunities in comparison to other schools. Ken, that's wonderful. Great summary. And thank you so much for translating. Yes, exactly. That's absolutely perfect. Thank you very much. And let's move now to Emiko, if we may. So same question, Emiko-san. Your two, son, daughter. Why Harrow? And what was the educational system they were in before they arrived at Harrow? 恵美子さんにも今度は同じ質問をしたいと思います。お願いいたします。うちは、青山学院、東京にあります青山学院の幼稚園から高校まで通っておりました。それでハローに参加させていただいたのは、息子が高校3年生、娘が高校1年生の時でした。それでその頃、主人がバンコクに仕事の都合で転勤になりまして、それで家族で海外に挑戦してみようということで、
いろいろ学校を見学させていただいたんですけれども、ハローのキャンパスにお邪魔した時に、スタッフの方々とか先生方がとても温かく私たちを迎え入れてくださいまして、そのことにとても感動しましたし、あと息子は小学校から、今に至るまでずっとラグビーをしているんですけれども、大きなグラウンドにラグビーポールを見つけまして、もう僕はここに行きたいとそれを見た瞬間に大変温かくしていただきましたので、こんな学校に行かれたらいいなと思ってみんなで即決いたしました。So, Emiko-san has two children, son and daughter, Michiko-san and Fumi-kun. And when they were living in Japan before they moved to Bangkok from kindergarten all the way until high school. Michiko-san was actually going into a Japanese private school called Aoyama Gakuin. But then, however, because of her husband's work, the whole family needed to relocate to Bangkok. And that time, they started looking for some international schools or different schools in Bangkok. And one of them was actually Harrow Bangkok International School. When they visited it, Emiko-san really felt that the openness of the campus and the welcoming, very warm and welcome staff and teachers, they really felt that this felt home to them. And especially for Fumi-kun and the son, when he found the rugby ball, because he's such a strong rugby player, he felt that this is my school. He felt also the strong connection through his passion for rugby. ありがとうございます。ありがとうございます。And that was lovely, Emiko. Thank you so much. Let's move on to Mineo. So, Mineo-san, now we need to be very clear that Mineo is the unusual parent here because she is still a parent of, actually no, that's also true of my son, but Mineo is still a parent with Jimmy at the end of her GCSEs and now looking towards the sixth form. So same question to you, Mineo. Why a Harrow education? And what was Jimmy doing before Harrow? はい、私たちの娘、今16歳なんですけれども、私は日本人で、主人がイギリス人なんですね。で、幼稚園は2歳から日本の幼稚園に通っていて、4歳になった時にひらがなとかを習い始めて、うちの主人、イギリス人の主人がちょっと日本語ばっかり喋って英語が喋れなくなるんじゃないかとすごく心配し始めて、それでイギリス系の学校インター校を探し始めたのがきっかけです。それで最終的にはハローバンコクに決めた理由は校長先生もそうですが、あと学校の施設の素晴らしさ、それからカリキュラムももちろん、そしてスポーツ系の活動、あと課外活動がすごく豊富で、もう選びきれないぐらいあったので、ここだったら何か彼女が見つけられるんじゃないかというのが理由です。Lovely. Thank you very much. Should I? I know that. I know Mineo-san. Let me do my best. I thought you were going to also speak in English. I just listening to you. So Mineo-san has a daughter. Actually, she is still in Harrow Bangkok. She's one of the mom whose students, child still studying at Harrow Bangkok School, and she is going through IGCSE. She will be going through the first IGCSE exam next month, and then she will be moving on to sixth form from this coming academic year. So when actually they were living in Japan in Japanese kindergarten back when she was young, and then when she hit 4-year-old mark, they started learning Japanese characters called hiraganas. And that time, her husband, because he's British, he started to wonder or concern a little bit. What if because she was speaking more Japanese and English at that time. What if she forgets English or she doesn't speak English? So they started looking for international school option where they provide British curriculum, and that's where they found Harrow International School in Bangkok. And then when they visited Harrow Bangkok,
Bangkok, they really felt that again, really similar, openness, welcomeness, beautiful facilities, well facilitated, world-class school campus. But at the same time, the big offerings of multiple activities, co-curricular, there are extracurricular activities at Harrow schools, sports, art, math, science, and so many varieties that they felt this is a place where her daughter can find a passion, throughout the course of her life at Harrow Bangkok. I hope that I covered all. ありがとうございます。Was that okay, Mineo? Yes, Approved. perfect. Thank you very much. Excellent. Lovely, warm and generous starts from all three families, and we really appreciate the openness of your responses. So let's move on now to consider the time your son, your daughter spent in Harrow education. Could you describe, and I think Mineo, I'll stay with you if I may, and then Emiko, and then Mai-san and Ken. So this is to you first, Mineo. Could you describe how Jumi has developed whilst being educated in a Harrow International education? それではですね、次の質問に移ってまいりたいと思います。今度はですね、ミネオさんからスタートしていると思いますが、2つ目の質問、また皆さんに同じご質問をさせていただくんですけれども、実際にハローの教育を通じて皆様、お子様がですね、どのように成長していかれたと思いますかというご質問です。お願いいたします。というわけで幼稚園部からハローにお世話になっているんですけれども、スポーツ以外にもいろんな活動に参加させていただいています。それでそのチャンスをいただいたということは、本当に彼女がいろんなバラエティに富んだ人間になるんではないかというふうに思っています。それでハローにいる間、特に先生方からもう本当に細やかなサポートをいただいて、個人的に彼女がいろいろ大変なことも正直ありました。ですけれども、素早い解決に先生方から導いていただいて、そして学業面とかその先ほど言ったスポーツの面でも本当によく対応していただいて、今のハッピーな娘があると思っています。で、最後にハウスシステムというのがハローにあるんですけれども、本当に娘に大切なことを教えてもらったと思ってます。団結力、あとリーダーシップのスキル、で年齢を問わずに、あと新しいお友達を作りました。で、このスキルは私から見ても一生ものだと思ってます。はい、以上です。Thank you very much. I was going to say, Mineo, Jane translating or you translating? Okay, then from the beginning, she has gained a lot of opportunities to see the world through the sporting events and then expeditions. And throughout her years at Harrow, she's had a careful guidance from her teachers and who helped her overcoming her personal obstacles and then achievements through academic and sports and then everything art. And then the Harrow House system has given her valuable lessons in team building and leadership skills and opportunity to make the new friends, maybe younger one, older one, everything. So I am sure that skills will last forever in her life. That's all. Mineo-san, that was lovely. You translated your own answer very well. Just for interest, because we know something about Michiko and we're going to learn something about Ken. What is Jumi thinking of for A levels and possibly even for her future career pathway? Yes, we didn't, just 1 year before when she was year 10. Year 10 is maybe like
middle school, end of the middle school, she just changed that she now wants to study medicine like Ken. And then she changed the subject she has to study. And then now she's studying IGCSE and then going to have an exam next week. And then she's ready. And then she's very ready. Then the teachers and then the friends in the school all helpful. And then, yes, we are so kind of stunned that she changed. That's a lovely explanation. Jane, could you translate that? Yes. ね、実際に皆さんこれからお母様方、娘さん息子さんがハローでどんなことを勉強されたのかというご質問をしますけれども、ミネヨさんのお子さんまだ今、IGCSE やられているということで、どんなお勉強されてますかというご質問追加でさせていただきましたが、今あれですね、医学部に医療の方に進もうということで興味が変わってですね、そちらに今切り替えをしてお勉強をされているそうです。IGCSE 試験が次もう本当に来週ですね、5月入るところから始まっていきますけれど、それに向けて今猛勉強ね、これまで保護者の方が見たことのないくらい猛勉強していますが、保護者の目から見てもですね、先生と友達のサポートがあってもう大丈夫、これからもうレディーだというふうにねおっしゃっておりました。はい。Okay, let's move on to Emiko-san. And Emiko, I think Jane might have another idea. I think if you could focus on Michiko, because I'm aware that the audience know Michiko. She gave such a lovely presentation 2 weeks ago. And the question would be the same. Could you describe how Michiko developed during her time in Harrow, Bangkok? それでは次恵美子さんにお聞きしたいと思います。みちこさん、お二人お声になられましたけれども、先週ですね登場いただいたみちこさんについてお聞きしたいと思います。どのようにハローの教育を通じて変化成長されたと思われますか？みちこは高校1年生の段階で、息子は高3なんですけども、2人とも、私も含めまして英語がゼロの状態でハローにお世話になりました。で試験の入学にあたり試験がありまして、数学のテストと知能テストがある程度できているので、英語はもう全く問題ないですよっていうふうに一番最初に先生に言っていただいたんですね。でちょっと信じられなかったんですけれども、本当に実際学校が始まってみましたら、最初1週間はやっぱり娘の方はちょっとナーバスになって学校で泣き出してしまったり言ってることが全くわからない状態だったんですけれども、先生方の素晴らしいサポートがあって、息子も含めて半年後には保護者会で先生の言ってることを私に全部訳してくれて、こんなに英語が短期間に上手くなったのねと思って本当にびっくりしました。細かいディテールはどういうふうに先生がやってくれたのか私は細かくは知らないんですけれども、常に先生がサポートしてくださったっていうのが大きかったと思います。それから日本の学校がずっと幼稚園から高校までずっと長かったんですけれども、日本の私立校、学校っていうのは学力が重視なんですね。で例えばどんなにスポーツで大きな大会で活躍したとしても息子のクラスメートなんかは学力が満たっていない場合はクラブ活動は停止っていうふうに処分もされていて、まずは勉強をしないとっていう教育システムだったんですけれども、ハローはラグビーができることと数学ができることが同じ重さだっていうことを先生が言ってくれて、みちこはバレーボールだったんですけれども、同じ重さなのでどんなことにも自信を持ちなさいというふうに先生に教えていただきまして、そこから2人ともものすごく自信がついて、それですごく積極的になりまして、考えて行動するようになりました。それで将来を見据えて先生にいろいろサポートしてくださって、高校生なのでそういうビジョンを教えてくれたというか、将来のことを考えて勉強していきましょうというふうに導いていただいたので、自ら進んでよく勉強するようになりまして、その点もすごくありがたかったなと思います。本当に感謝しています。
So Emiko-san, Yeah. thank you so much, Emiko-san. So Emiko-san, so Michiko-san's story, we focused on her daughter first. When she entered, she was the first year high school student. So that would be year 10 in Harrow's education. Because family were always living in Japan, they both mom and also Michiko-san started English from almost close to nothing. However, I'm pretty sure Michiko-san still had the basic English, but she was very much worried about English, her English level, but still tried her best at the admission process, and she thought she did well at math and also our cognitive and non-cognitive online test. However, of course, English was a bit of a struggle at the beginning. However, the Harrow teacher and headmaster, maybe mistress that time, encouraged her that it's okay. She has potential. English will come later. That she had an opportunity to enter and study at Harrow. First, of course, few days she struggled. There a few times maybe she was crying during the class. Poor Michiko-san, because of the English, the language difference. However, 6 months later, when Emiko-san mom went for the parents' conference, Michiko-san translated everything for mom with confidence, and Emiko-san really saw that it's all because of the strong, personal support and care from each individual teachers on campus, really caring about Michiko-san's success as a student, supporting her English. And also through her ability and the passion for sports, Michiko-san was able to find friends, make friends, and find confidence. I think that's a really big thing, that she started to gain confidence in her, which also helped her to grow as a student in many different fields, including academics. And that was same for Emiko-san's son, Fumi, because when he was at Japanese school, even though he was such a good rugby player, if his academic wasn't good, he wasn't praised or recognized from his Japanese teachers. But at Harrow, it was very different. A lot of Harrow teachers taught both Michiko-san and Fumi that having a talent, either sports, art, having something, your passion, is equally important as your academic strengths, which really helped them to nurture, really try harder into academics. That Emiko-san is really thankful that her kids really found their passion, but also growing in academic area as well. Excellent, that's lovely, Emiko-san. And I would like to add how strong the image still is of both your two, really throwing themselves into the life of the school, and both of them with very big smiles. Even though Fumi graduated some time ago now, it's still a very strong impression in my mind as their headmaster. ミク校長先生、当時ですね、ミチコさん、フミさん入った時の校長先生でしたけれども、今でも入学された時、学校でね、生活している時の大きな笑顔、自信を持った生徒のイメージ、非常にまだ心に残っているそうです。Right, this is going to be a tricky one for my son and Ken, because Ken, you're going to have to talk about yourself. But the same question, please. Could you please describe the change, the development that occurred during the period of time you were in Harrow Bangkok? うちの息子に関しても全く峰夫さんと安原さんのところと同じで、ハローでは文武両道という言葉が日本語ではあるんですけども、まさに文武両道の精神を学んだと思います。で、ハローバンコクでは年に一度でもエクスペディションと呼ばれる学校の旅行がありまして、イヤー1から始まって、イヤー1は学校でお泊まり会があって、そこから始まるんですけど、イヤー13で卒業するまでそれが続きますね。で、自然の中で活動しながら友達と助け合うことを目的としているので、年を追うごとにどんどんその厳しさは増していって、イヤー10がピークで、カヌーで3日をかけて100キロに及ぶ川下りをしたりとか、ジャングルの中を20キロの荷物を背負って歩くとか、そういうことがをするようになります。で、また先ほどのねお話じゃないですけども、60種類以上ある放課後のクラブ活動にはスポーツも多いので、
まさに文武両道だったなっていう今気持ちがしています。で長男は今から話すと思いますがふみくんと一緒にラグビーをさせていただいたりサッカーとかバレーボールなどのチームに入って学校代表としてバイサックなどのその東南アジアの国々にスポーツの遠征に行ったりしました。でこの偏りのない精神ですね。日本だと医学部っていうともう本当に詰め込みの勉強になると思うんですけども、イヤー13の最後まで楽しくスポーツをしまして偏りなく育ったと思ってます。でそのような精神はこれからの人生大いに役立つことと親として思っております。Fantastic. No, yeah, go on, Ken. I'm just going to take away Jane's job by sort of translating. So just from the Harrow experience overall, so from annual expeditions, so these included activities such as canoeing, trekking. I think this made students become a more well-rounded individual, especially me. I had an academic context, and thanks to expeditions and activities that Harrow provided, I was able to play rugby with Yasara-san's Fumi, and also volleyball with Michiko as well, and also football represented Harrow in Southeast Asian tournaments as well. These obviously formed fond memories, but also developed my resilience and awareness of different cultures. I think it's something unique that an international school provides. Excellent, Ken. Very, very well said. That's also an unusual experience. I hope you're happy with what your mum said about you. Is there anything that you want to add, or those are your feelings as well in terms of your development? I agree with the point that, I think my mum mentioned how academics was a big thing as well, but I think that was a given for a lot of students at Harrow. Everyone had academic excellence, and it was more of a focus on, developing as a person. Yeah. Thank you. That's all. Very well said, Ken. And sorry, there was a delay there briefly because you're talking all the way from the north of England. But very well said, Ken. And I'm appreciative of you emphasising that I've often spoken to the audience about that the academics are a given. We work very hard. The academic outcome is very, very strong. And it's the focus on the development of the whole child, of the whole young person, I should say, that we put so much additional effort into. And I have to say, Ken, because I haven't seen you for 5 years, I don't think. And the magnificent young man on the screen in front of me, I think, speaks volumes for exactly the point you were just making. But now I'm embarrassing you, so let's move on. ね、実際にケンさん自身もお母様おっしゃっていましたけれども、本当に勉強はもちろんのことながらバランスよくですね、全人教育ということで、ね、スポーツもいろんな活動を通じて成長する機会があったなというふうにおっしゃっていましたね。ミク校長先生もケンさん5年ほど会っておりませんが、非常に素晴らしいね、若い大人に成長していて非常に嬉しく思います。それでは次の質問に、最後の質問になりますね、いきたいと思います。Okay, let's move on and let's go to Mai-san and Ken to commence the last question. And this is a tricky one because what we would like to ask each family is to share a very vivid, a very important memory or image of their Harrow experience. So I think I'll speak for my mom this time. So I'll start with Japanese. So Harrow での一番の思い出はハウスシャウトやスピーチデーのようなハウスイベントもあるのですが、個々のイベントには限らず、ハローのシックスホームチームが僕の今の私を作ってくれた継続的なサポートにあると思います。大学へのアプリケーションの手続きやパーソナルステートメントっていう志望理由書の添削や面接の練習など1対1の個別対応で私の強みを生かし弱点を対処することを重点に置いていました。シックスホームチームの努力と私への信頼のおかげで今の私があると思っています。Just to give an English translation of what I said, so my strongest memory at Harrow does not pertain to a single event.
like the house events, including things like house shout or speech day, but rather the continuous effort and support the Harrow Sixth Form team provided me to become the person I am today. I remember the countless days and nights to which the Sixth Form team worked with me on one-to-one through the application process for university, including the reviewing of personal statements and even arranging interview practice with other partner schools. The support was one-to-one, individualized, and focused on playing to my strengths and addressing my weaknesses. And this allowed me to excel at the interview. And thanks to the effort and trust in me, I believe I'm here, who I am here today. Thank you. That's wonderful. Thank you for translating for yourself, Ken. And I did mention at the beginning of this webinar your current situation. Could you just tell us, because I'm particularly impressed with the situation you're in. So what has just happened and what is just about to happen in terms of your education and your professional career? So I'm a current fifth year medical student at the University of York. We just finished our finals. So I'm just waiting for graduation now. We're just starting assistantship as a house officer. So I think the current term is called a foundation year one doctor. We've just got our jobs yesterday, actually, and I'm going to be in Leicester. Very good. Yeah, I'm looking forward to it. So I speak in Japanese as well. So 現在、ヨーク大学の医学部の5年生で、先週国家試験のが受かったニュースがいただけたんですが、来年からイギリスでF ファンデーションイヤー1の研修医として働くことがレスターで決まった状態です。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます, Ken. Very, very well done. That's an extraordinary achievement. And you, particularly in the UK at this period of the pandemic, are doing fantastic work. Very, very proud of you, young man. Thank you. 非常にね、ハロー卒業生として誇らしく思います。特にこのコロナ禍でですね、こういった成果を出すというのは非常に難しいことも大きかったと思います。改めておめでとうございます。ありがとうございます。Who should we ask next, Mick? So I think back to Mineo and then finishing with Emiko. How does that sound, Jane? Sounds wonderful to me. いや、もう今のケン君の話を聞いて、同じ医学を今のところですが目指す娘の母親として本当に勇気をもらいました。で、おめでとうございます。で、私たちのハローへの思い出っていうのはまだ今現在進行中ですけれども、たくさんあって全ては言い切れません。ただ、ハローで今12年目の娘は本当に自信にあふれた一人の女性として育っていてくれていて、もう本当にそれが今一番言えることです。で、ハロー独自の教育スタイルが多分娘が自分自身のペースで成長することを良しとしてくださいました。で、私たちは今小さな頃から成功すること、うまくいくこと、それから一番になることということがいいことだっていう競争の時代に生きていると思っているんですけれども、ありがたいことにハローではそんな状況でも一人一人の子どものペースで成長していいんだよと指導してくださったことが本当に良かったと思って感謝の気持ちにでつきません。はい。ありがとうございます。Who's going to translate? ジェンさんお願いします。I'll be happy to. Although I love hearing your story through your own voice because it's such a wonderful stories and each one of you have just really moving. One of her best memory. From her experience through her daughter, even though she's still, during the journey of this Harrow education, she must say that it's the fact her daughter is growing as a very confident young lady. She cannot emphasize more than the fact through various
experiences, learning, and holistic education. Julie is growing as a confident young lady is one of her best memory, even at this moment, which she feels very thankful to the Harrow education. I'm trying to think. There's one more I wanted to cover. Is there anything I missed, Mineo-san? Yes, the Harrow have enabled her to develop her own pace. That's the great thing, that you don't have to be the number one when you are young or when this stage or whatever. You can develop at your own pace, and then now she is that state, and then we are very, very thankful. Thank you very much. That's exactly right. Thank you so much. And I'm so sorry for forgetting that really important part, the close personal tutoring, really giving individual attention to make sure that he or she grows into their own ways, in their own pace. Thank you so much for sharing that. So I think we should move on to Emiko. Thank you very much, Mineo-san. So if we move on to Emiko-san, the same question, please. ハローで学んだことで一番覚えているのは、好きなことを全力で思いっきりやりなさいということを教えていただきました。それで先生からはたくさんの選択肢を与えていただきまして、特に大学進学に至っては先生方が全力でサポートをしてくださいまして、どういうふうにやってどう進めていくのか、大学をどういうふうに選んでいくのかっていうミーティングを何度も何度も納得いくまでしてくださったおかげで、2人の子どもたちが考えてもみなかったイギリスの大学に進学するという成功体験をそれぞれが持つことができて、とても感謝しています。本当に日本にいたら今こういう経験はできていないだろうということをハローでたくさんのイベントを通して教えていただきました。本当に感謝しています。ありがとうございました。So her best memory is, again, I think everyone is having a really difficult time choosing the specific one moment, because it's all about how their child grew into what kind of adult they became. For Emiko-san, the best memory from her experience with Harrow Bangkok was the fact both of their her children grew into the, again, confident but young adult who has confidence but found their own passion, because through the close personal tutoring, the teacher really spent individual quality time with each individual children to make sure that which university pathway or which the future pathway would be the best suitable for both of them. And because of that, many meetings and consultation and having a discussion conversations, each of them found the university pathway they wanted to go and study, which they never thought about otherwise. Both of them found perfect fit universities in the UK. They studied there and now graduated from there, and they both feel very happy. That's the fact. They found the pathway fully guided by Harrow teachers. Very good, excellent. Domo arigatou gozaimasu, Emiko-san. Ladies and gentlemen, we've been very careful to craft these 3 questions that hopefully give you a sense of the journey each family has taken with Harrow education. We do have some time now to hand over to questions from you. If you could use the chat function, we'd very much like to receive your questions now and farm them out to one or all of the panelists. 本日ですね、校長先生の方から皆さんの個別のですね、ストーリーを聞けるように3つの質問をまずはさせていただきました。今度はですね、今日ご視聴いただいている保護者の皆様または生徒の皆様から直接聞いてみたいことをチャットを通じてですね、募集してまいりたいと思います。皆さんいかがでしょうかね。Let's give them some time. ただね、卒業生のケン君も参加してくれてますので、よろしければいろんな質問をされてみてください。
かがでしょう。Normally we take some time at the beginning because people are like busy typing on their smartphone or screen. いかがでしょうかね。その他どんなことでも構いません。ハローアッピ校のご質問ですとか、今後のイベントの質問など、いろんなご質問を受け付けておりますので、ぜひお気軽にですね、いろんなご質問されてみてください。Maybe just whilst we're waiting, I'll say in English, and Jane, if you could help with the translation. I do want to express to the audience that, of course, we've been preparing for this webinar and discussing the questions with the families who are taking part. I was very impressed this evening, in particular, by the fact that in asking that last question, the impact of, or the most memorable situation that you might carry from your time in Harrow education. You know, I'd be thinking of Ken talking about, I don't know, the year 12 expedition, or Emiko-san thinking about her children playing in certain sports competitions. You know, those sort of showcase or highly memorable instances. Mineo-san as well. I've been really impressed by the fact that all three of you, as Jane has emphasised, have focused on the broader journey and the experience you had in developing your child or you into the young person they are now. It was a much more holistic response than I had imagined, and we haven't rehearsed it. This has come from you, families. But that's what you chose to express to the audience this evening. And I find that very powerful. ね、校長先生、今皆さんのご質問を待っている間にですね、皆さんのお答え、実は今日初めて何かリハーサルしたわけではなくてですね、聞いたわけですけれども、思い出深かったことは何ですかということに対して、いろんな強い思い出があったと思います。ね、12年生のジャングルへのキャンプ、探検ですとか、またはスピーチデーですとか、クリスマスコンサート、いろんなね、強い思い出があったでしょうけれども、それにもかかわらず、やはりハローの教育というのは、一つの旅路のようなもので全てがつながってお子様を育てているということを保護者ご自身にですねご体験いただけたこと、そしてそういったお話を率直にしていただけたこと非常に嬉しく思います。それでは質問参りましたのでいきたいと思います。Now we have so many questions coming. This is very exciting as well. 具体的に生徒のフォローということで印象的だったエピソードはありますか？そのフォローは先生の高いスキルによるものでしょうか？ The first question is about the personal support from teachers at school. Do you have any specific memories or episodes that really tells this Harrow strong support, personal support? Is it due to the high experience or skill of teachers? What do you think makes this personal, very strong personal support possible for Harrow students? Would you like to start with this one? Does anyone have specific strong? Can if you have any that you're of course also welcome to answer this question as well. I think 印象的. I think the most what stands out most is basically as I mentioned, the one-to-one individual counseling you get per student. I think largely talking about university applications. The teachers help you in choosing universities. So obviously if you're academically, you have academic excellence and they recommend you really high level universities, but as well as, as safety, these choices you can't really make as a teenager, especially if you're 17 years old, don't even know what you want to do. However, these teachers with experience will teach you about university choices and also courses as well. 日本語で訳すと1対1のサポートって前にもやらせていただいたんですけども、大学の選び方やコースの選び方などの1対1のサポートが印象的だったです。Thank you very much. Since we have few questions coming, I'd like to move on to the next question, and maybe one of the mothers can answer this one. Next one. Thank you for today's event.
what was the most inevitable experience for your life at Harrow? That's 実際にハローの Sorry, Jane, could you just repeat what was the most, what was that word? The most inevitable. I think it meant it's the most impactful or like most okay. What event had the biggest impact? They're all really good questions. That might be a question for me as well. I think the most Go for it, Ben. the impact that it had on me the most was the day that we submitted our university application. So the due date at the time was, I believe, the 15th of October for medicine in Oxbridge. That was also the date, or very close to the date, that the king passed away in Thailand. And because of the national commotion, the teachers called the students in at basically at night, 6 or 7 p.m. We went to school, submitted the application just in case of the internet going down or there might be any political activity. I think this just shows the effort that the teachers put in. I think in any other school, it'll get pushed over to 9 a.m. the next day at the very least. But the teachers at Harrow, come in at night to help students. If you could hear me. Yes, thank you very much. Would you like to also repeat? Please also provide your own translation as well. Yeah, it's a bit hard, but 印象的だったエピソード、most experience、大学のアプリケーションを送る日が、僕の時は10月の15日だったんですが、その近い日にちにタイの国王が亡くなられて、14日の夜に先生たちからメールが来て、その夜7時頃に生徒たちが集められて、その日にアプリケーションを送った日があるんですけど、そのハローの先生のその努力がその夜難しい。あれですかね、先生たち夜遅くにもかかわらずね、普通ね、日本の学校でも普通の寮生でない学校とかでしたらきっと5時に6時とかにお仕事がクラブとか終わられて先生たちもお家に帰ってしまってね、あとは自力でとかになってしまうかもしれないんですけれども、やはりハローのバンコク校は実は全寮制の学校ではなくてですね、この後実際に寮生活についてのご質問もいただいているんですけれども、全寮制ではないので実際に寮に泊まっている子と通学生の子たちがいたりといろんなミックスの学校なんですけれども、それにもかかわらず先生たち遅くまで残っていただいて、最後の最後まで大学の出願ね終わるところまでサポートいただいたというね思いで、本当に今の自分にねつながっている強い思い出ですよね。ちなみにこの中皆さんの中で寮に入られていたご家庭はありますか？皆さん通学されてましたか？通学ですよね。寮に関する、ね、ご質問があります。ただもしかしたら少しお答えできる部分もあるかと思いますが、実際に旅行スクールエクスカージョンとかで子どもが、ね、離れていたりとか学校に没頭してしまって、親御さんとして寂しいと思うことはありますか？学校に、ね、どんどん集中していって。The next question is about because parents sending young students to a full boarding school. Actually, none of them sent their child to boarding system. That now I'm switching this question a little bit. Because students have such an impactful time, lots of fun at school, or even going away from home for a few days for the school excursion. As a parent, was there anything that you feel missing because your child was a little bit away from you?なんでしょう、峰代さんに少し、ね、今実際にご経験されているお母様から聞いてみましょうか。そうですね、まだ小学生の多分低学年だったと思うんですけれども、2泊で海の海岸のところで修学旅行っていうんでしょうか、そのエクスペディションがありまして、で主人と2人で
久しぶりに2人でディナーをしていい時間を過ごしていたはずが10時ぐらいに学校から電話があって熱を出したからすぐに迎えに来るようにっていうもうそれがその時に先生方にもすごくよくしていただきましたしもちろん病院の方々にもそれでまたでそれはまだ一見落着で次の年がやっぱりちょっと心配でまたそういうことがあるんじゃないかっていうただ学校にも相談しましたけれどもいつものようにちゃんと学校全体で世話をするのでそういう問題があっても心配しないようにとただもう2人でどこかに出かけるということはしなくなりました。あれですかね、恵美子さんと舞さんにもお聞きしたいんですけれども、実際に学校で過ごしている生徒の様子ってなかなか見えない部分あると思いますが、そういった時学校からの連絡とかコミュニケーションをどのようにお感じになられましたか？恵美子さんからいきましょうかね。ですね、私は学校の様子をもっと知りたいと思っていたので、子どもたちが毎日とても楽しそうに学校に行く様子を見て、私もちょっとハローを知りたいと思って、日本でいうところの PTA のようなフレンズ・オブ・ハローっていう母親たちの保護者の会に最初から参加させていただいたんですね。それでほとんど毎日子どもたちのお迎えがてらほとんど毎日学校に行っていたような感じなんですけれどもその時も先生の方からはい恵美子っていろいろ声をかけてくださって全然知らない先生でも挨拶をしてくださってそれで実際にお世話になっている先生方からは何か困っていることはないかとか常に声をかけていただいたのでもう毎日安心感しかなかったですね。すごくいい経験させてもらいました。ありがとうございます。舞さんいかがでしょう？今の、話の続きなんですけども日本の場合には保健室の先生っていうのは保健室の先生なんですよね。看護婦さんでもお医者さんでもないんですがイギリスの学校は保健室の先生というかそのナースっていうのは本当に病院の看護婦さんが常駐しているのでハローバンコクの場合はだから看護師さんですね看護師さんが常駐していらっしゃるので今も、プライマリーの方と、アーリーアセンターとあと、セカンダリーの方でそれぞれ1名ではなく全員で6名ぐらいバンコクの場合には、常駐して寮にも常に看護師さんがいるようなになっているのでシステムがだからその病気になったりする時には安心なのかなという気持ちはありました。やっぱりスポーツをしたものですので息子がこれは骨折したんじゃないかっていうようなラグビーの試合中にもあったりしましたがそのたんびにやっぱりその看護師さんがいてくれるっていうことがとても心強く思っていたのとあと私自身がもう何十年も前のことですが私自身がイギリスに留学していて寮生活を3年間しましたので、その時のことを考えますと、もちろんホームシックにはなりますよね。ならないといったらそれは絶対嘘だと思うんですがなりますがその中で子どもたちはたくさんのことを学ぶと思います。友達との絆も強くなりますしずっと帰れないわけではなくて家に帰ることももちろんあるわけですから帰ってなんかうちでこういつも親に守られたところで過ごしているよりもまた違う景色が見えてくるっていう経験を私自身がしましたのでまた親も子どもももちろんお互い寂しいことはあります。でもそれを乗り越えてまた違ういいことも待っているかなというのが私の感想です。Thank you very much. Yeah, since the question came in Japanese, I just asked the answers in Japanese because there are a few more English questions I would like to go through before we finish today's session. I think this next question is to you, Nick. So our son goes
he is a 13-year-old boy, goes to the Japanese school in London. He is a tennis player, quite competitive, and he competes at the London with the LTA. Will he be able to train and continue playing, tennis in Japan at Harrow Appi? I think we might have missed Mick. Hi, Mick. Yeah, I'm really sorry. I think that problem was at my end. Could you repeat the question, Jane? So this is a really strong tennis player. He currently plays tennis in a Japanese school in London. Would he be able to keep training at a high level if he decides to go to Harrow Appi? The brief response is absolutely he will. Our tennis academy will be strong. We have magnificent facilities in the summer, and despite the snow, we also have the opportunity for indoor playing and conditioning in the winter. Yes, he will be able to continue to play at a strong level. Thank you very much. And I think this is going to be our final question of the day. Again, I think this is a perfect question for you, Mick, and also to wrap up the session. So today we had 4 lovely guest speakers who had a wonderful experience at the Harrow Bangkok. What are the similarities between Harrow Bangkok and Harrow Appi's offering, and what are some differences that are unique to Harrow Appi? It's such a good question. The similarities, ever so briefly, Ken actually touched on them, summarised them very well. The academic performance, the assurance that we'll get out of our students as scholars is a given. It's not easy, we work very hard at it, but we ensure that our students flourish academically, they get the best grades that they could, that they have the potential of getting. The commitment to this deep enrichment of the educational experience is also going to be the same. So a huge focus on the breadth of extracurricular opportunities, supercurricular opportunities, to really let young people, like those who've been discussed this evening, including Ken, who's on the call, to really explore a range of interests and perhaps surprise themselves and their parents in finding out more about themselves as students, as members of a community, allowing them to develop those interests, but also allowing them to develop leadership behaviours, character, values. And I think that's also been emphasised by the panelists this evening. So I'd say that those are the core similarities, Jane, if that can be translated first. さて、本日のですね、最後の質問、こちらで終わりにしたいと思いますけれども、本日はハローバンコク校に実際にお帰りになられていたお母様とケンさんにご参加いただきました。ハローバンコク校、そしてハローインターナショナルスクール、世界各国にございますけれども、実際ハローインターナショナルスクールの似ているところ、同じところと、そしてハローアッピ校だからこそできる違いとは何でしょうかというご質問でですね、まずコアの部分、似ているところからですね、やっぱハローの教育としてこれは外せない、必ずどこの学校に行っても共通の教育を受けられるというところはですね、強いアカデミック、学業成績ということで、もちろん生徒も一生懸命勉強しますけれども、質の高い先生たちによるサポートによって、非常にですね、質の高い教育、そして子どもたちが行きたい大学進学に向けての必要な学力がつけられるというところが一つと、それに伴いですね、人間力の部分ですね、ハローの卒業生として大事な人生のリーダーとして活躍するようなリーダーシップ力、そして人生を支えてくれるコアとなる子どもたちに大切な価値観、人間教育の部分、この2つ、アカデミー学力と、そして人間として大事なリーダーシップとリーダーとして大事な力、この2つをいろんな幅広い経験の中から自分の好きなことを探しながらですね、探求できるというところはどこの学校も同じところかと思います。Just mindful of time, ever so briefly, the differences I've focused on 3. In terms of the comparison of Harrow Bangkok to our plans for Harrow Appi. So this is a Harrow school, which is a full boarding school in the mountains of Japan, meaning that as a full boarding school, those programs that we've been discussing this evening are even stronger. We've got that
captive audience of the students with us 7 days a week, strongly supported individually, being able to access that range of activities, as well as developing such a strong relationship with the faculty, with the teachers. でですね、ハローバンコク校といいますか、他のハローインターナショナルスクールとの大きなアッピ校の違いというのは、ハローインターナショナルスクール初のですね、全寮制の学校として、これまでハローでやってきた教育をより強化してできる環境があるということです。美しい自然に囲まれたこの全寮制の環境でですね、子どもたち24時間より没頭して自分の好きなこと、そして学業に没頭できる時間がたくさんあるということと、一緒に暮らすことによってより生徒一人一人をですね、身近でサポートしながら一人一人理解した上でですね、個別のサポートをしっかりできる環境があるということは、非常にハローアッピ校として嬉しい強みかと思います。Yeah, I think the fact that we're located in an extraordinary environment just heightens our opportunity to be able to take students into nature, into challenging situations outside their comfort zone. So it really is, as you see on the screen behind Jane, actually, the most extraordinary educational playground for our teachers and for our students to enjoy. We provide this Harrow holistic education that we've been describing. そしてもう一つはこのアッピ高原の環境ですね。これ日本の美しい大自然の中でいつでも子どもたちが挑戦的なこの自然の中に出かけていていろんな挑戦を活動をですね行えるというこの環境というのはまたハローアッピ校の特徴かと思います。And finally, this is a Harrow School in Japan. I've spoken before on webinars and in similar events about the closeness of the match in terms of our host country of Japan, its deep commitment to society and contribution to society, its magnificent culture, heritage, traditions, and the strong emphasis on values is, in my opinion, an extraordinarily good match for a Harrow education. That's not to say that Thailand and Bangkok wasn't or isn't, but I've always been aware, post my time at the British School in Tokyo, of the strong potential for a successful Harrow School in a Japanese setting. そして最後3つ目の特徴といたしまして、初のハローインターナショナル日本校ということですね。この日本の素晴らしい自然、そして文化の中で、日本の持っている独特のですね、この歴史でしたり価値観っていうのは、非常にハローの行いたい教育との親和性がとてもいいというふうに、ミク校長先生、昔から感じられていたそうで、バンコク校も非常に美しいところでいいところなんですけれども、それをよりね、日本のところで展開できるということを嬉しく思っているそうです。日本とハローアッピ校の、教育が融合してですね、また次なるシナジーを生み出すのではないかと楽しみにしております。Thank you very much, Mick. No, it's absolutely my pleasure. Now, I'm mindful of the time. We've had a lot to talk about this evening. It's been a wonderful, wonderful evening, but we will call it to a halt now. I do want to, of course, thank Emiko-san, Mineo-san, Mai-san, and Ken over there in the magnificent county of Yorkshire, I should say. I'll audience let you into a secret. That second half of the presentation, I just sat back. You heard Jane doing a lot of the talking and translating. I was just glowing. I was just so pleased to hear the stories, to see Ken on the screen, and think, yeah, this really is a good thing. This is an educational offering that is working and is having a very positive, impactful effects on young people, the type of young people, frankly, that this world needs. So it's been a very enjoyable evening for me, even though I've indulged myself a little bit. So thank you very much to all four of you for just not even pausing to think about offering your time to present in the webinar this evening. Thank you so much. 皆さん本日ありがとうございました。一旦ここでですね、皆さんにはお別れしたいと思います。非常に素晴らしいお話、いろいろお聞かせいただきありがとうございました。またお会いできること、日本にてお待ちしております。アッピ高原ぜひ遊びにいらしてください。ありがとうございました。
Thank you very much, everyone. Come and visit us in Golden Week, Harrow Experience in Appi Kogan. And thank you again to our panelists. You were wonderful. Thank you. 皆さん、最後にですね、ありがとうございました。本当に私たちではなかなかお届けできない保護者の直接のね、声を今日聞けたこと、実際のストーリーが聞けたこと、非常にパワフルな経験だったかと思います。最後、会締める前にですね、私の方から今後のイベントのお知らせだけさせていただきたいと思います。いよいよ明日ですね、週末にゴールデンウィークに行われるハローエクスペリエンスのイベントの申し込みの、ご案内が送られることになります。いよいよゴールデンウィークに向けてイベントの開催していくことでですね、申し込み明日公開できたらと思っております。また木曜日、また毎週木曜日にですね、様々なテーマでイベントを行ってまいりますので、よろしければ引き続きテーマまたウェブサイトの方にアップデートされていますので、ウェブサイトでご確認いただければと思います。またミク校長先生、東京の方にですね、アッピ高原からやってまいりまして、16日には東京にて学校説明会を行いますので、もし近隣の方お立ち寄りいただけましたら、ミク先生にね、会いにいらしてください。ということで、引き続き皆さんお会いできることを楽しみにしております。本日も夜遅くまでご参加ありがとうございました。それではこちらにて失礼いたします。